Ice breaking menangkap babi. Ini bukan torang yang bikin, mar torang dapa dari pastor yang kase ice breaking pa torang. Tangka tu tamang pe jare. Siap, so siap? Barang tes dulu, tes, tes, tes. Ada seorang juragan babi. Oh, iyo, maju ka muka tu yang so dapa tangka. Minta tolong berbaur. Jadi yang ada dari Bapak Barat berbaur di sebelah sini, Kima berbaur. Yang ada satu itu. Coba pisah, Tika, Vira dengan Misal pindah. Pindah, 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 pindah. Yang semua pindah, ya? Pindah. Tiara kemari, Tiara kemari. Yuli, sini. Pokoknya yang tengah mana? Oh, di sini. Oke, jadi depe permainan begini, depe permainan menangkap babi. Ya, ndak, bukan begitu, depe konsep. Jadi torang akan tersiksa bersama permainan ini. Jari telunjuk ne tu taru di dalam. Taru tangan kiri, taru pa tangan kiri. Bagaimana? Begini. L C apa? Sudah, sama, sudah. Tes, tes, tes. Juragan Boke memelihara 200 ekor babi. 200 ekor. Eh, resapi tangan nih. Boke tersebut akan dijual kepada para pedagang satu ekor babi. Oh, ganjaran dulu itu. Kedua, kang. Iya, kedua. Tambah satu, le. Satu ekor, kang. Seharga. Buka, buka, buka. Satu ekor boke seharga 2.500.000. Mahal sekali. Mahal sekali. Bisa makan Super Mie, Pak. 2.500.000 dengan berat satu ekor babi. Ngoni nya mo mandi kolam, ngoni? Oh, ada barang-barang barisannya mo mandi kolam. Sudah, boleh, boleh. Oke, sudah? Depe rule sama dengan tadi. Ketika mendengar kata babi, tangka itu tamang pe jari. Sudah bermain. Oke, jadi tangan siap. Tangan kanan buka, jari telunjuk tangan kiri taru pa tangan pe. Ini di tenga-tenga yang ada buka, oke? Sudah? Coba ngoni rupa tako skali baku. Oh, jarak ya, kuat. Itu. Eme, bermain, Eme. Nanti kita yang bercerita. Eme. Oke, so siap tu nak tu jari. Coba jo. Sudah, ya? Pada suatu hari, iya, masih sama kata babi. Jadi, pada suatu hari, hiduplah seekor boke di hutan. Ketika boke ini sedang berjalan, dia melihat sekumpulan babi. di kampung Kima Atas, hiduplah seorang bapak. Hiduplah seorang bapak yang memelihara badak dan babi. Ulang, ulang, ulang. Dengar bae-bae, ya. Di desa Konoha, hiduplah seorang bapak yang memelihara Begini, begini. Capung dan badak. Badak, badak, badak. Fokus, guys, fokus, fokus. Pada hari Selasa, bapak itu pergi ke pasar membeli daging boke. Tapi penjual di pasar bilang hanya ada daging babi. Ah, silakan, silakan maju. Maju, maju, maju. Mari, mari, Vio. Sudah. Kemudian bapak itu membeli 3 kilogram babi. Oke, terakhir ya, terakhir, terakhir. Badekat, badekat. Selesai membeli, bapak itu bertemu dengan beberapa ekor anjing di jalan. Karena bapak tersebut suka makan anjing, dia pun menabrak anjing itu dan memasak bersama babi.